Bónus. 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 Reikistjarna. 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 Útlínur. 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 Hált. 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 Fjórðungur. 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 Hringur. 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 Bifreið. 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 Sigla. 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 Ski. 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 Armur. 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 Bónus. Bónus. Reikistjarna. Reikistjarna. Útlínur. Útlínur. Hált. Hált. Fjórðungur. Fjórðungur. Hringur. Hringur. Bifreið. Bifreið. Sigla. Sigla. Ský. Ský. Armur. Armur. Dýrmætur. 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 Stimpill. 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 Fylla. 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 Bilun. Bilun. Bilun.
Bilen. Nytta. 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 Þumalfingur. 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 Tegund. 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 Fótur. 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 Kanna. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Stimpill. Stimpill. Fylla. Fylla. Bilun. Bilun. Nutta. Nutta. Þumalfingur. Þumalfingur. Tegund. Tegund. Fótur. Fótur. Bí. Bí. Kanna. Kanna. Skipa. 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 Eiturlif. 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 Neðst. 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 Ævintýri. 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 Misnotkun. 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 Skynsamlegt. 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 Menga. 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 Einkennandi. Einkennandi.
Einkennandi. Einkennandi. Járn. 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 Umrita. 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 Skipa. Skipa. Eiturlif. Eiturlif. Neðst. Neðst. Ævintýri. Ævintýri. Misnotkun. Misnotkun. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Menga. Menga. Einkennandi. Einkennandi. Járn. Járn. Umrita. Umrita. Athygli. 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 Lykt. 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 Tæki. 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 Vegfarandi. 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 Öldungur. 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 Andvarpa. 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 Heimsækja. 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 Framtíð. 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 Flag. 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 Blóð. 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 Athygli. Athygli. Lykt. Lykt. Tæki.
Tæki. Vegfarandi. Vegfarandi. Öldungur. Öldungur. Andvarpa. Andvarpa. Heimsækja. Heimsækja. Framtíð. Framtíð. Flak. Flak. Blóð. Blóð. Líffæri. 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 Skoðun. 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 Ljómandi. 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 Sturtu. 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 Sjúkdómar. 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 Hjónaband. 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 Ósammála. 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 Rétt. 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 Mannfjöldi. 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 Líffæri. Líffæri. Skoðun. Skoðun. Ljómandi. Ljómandi. Sturtu. Sturtu. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Höll. Höll. Hjónaband. Hjónaband. Ósammála. Ósammála. Rétt. Rétt. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Hellir. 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 Tíðni. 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 Fæðing. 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 Alveg. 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 Þú. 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 Neikvætt. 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 Allt. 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 Ósk. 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 Myrkur. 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 Andaðu. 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 Hellir. Hellir. Tíðni. Tíðni. Fæðing. Fæðing. Alveg. Alveg. Þú. Þú. Neikvætt. Neikvætt. Allt. Allt. Ósk. Ósk. Myrkur. Myrkur. Andaðu. Andaðu. Samband. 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 Undirrita. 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 Froskur. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Alþjóðlegt. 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 Heill. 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 Ríkisborgari. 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 Tá. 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 Við. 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 Standa. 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 Samband. Samband. Undirrita. Undirrita. Froskur. Froskur. Vísindaleg. Vísindaleg. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Heill. Heill. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Tá. Tá. Við. Við. Standa. Standa. Deila. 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 Til. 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 Klukkustund. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hrista. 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 Gera. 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 Ætla. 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 Þrón. Þrón.
Thrón. Thrón. Vitlaus. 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 Hækka. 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 Deila. Deila. Til. Til. Klukkustund. Klukkustund. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hrista. Hrista. Gera. Gera. Ætla. Ætla. Þrón. Þrón. Vitlaus. Vitlaus. Hækka. Hækka. Klukka. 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 Passa. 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 Skáldsaga. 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 Alvarlegt. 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 Lúa. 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 Etja. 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 Von. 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 Skald. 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 Úlfur. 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 Þjórfé. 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 Klukka. Klukka. Passa. Passa. Skáldsaga.
Skáldsaga. Alvarlegt. Alvarlegt. Lúa. Lúa. Etja. Etja. Von. Von. Skáld. Skáld. Úlfur. Úlfur. Þjórfé. Þjórfé. Öðruvísi. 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 Gelta. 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 Vinna. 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 Líka. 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 Meðlimur. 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 Aðstoð. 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 Hætta. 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 Lítra. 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 Sap. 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 Vilt. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Gelta. Gelta. Vinna. Vinna. Líka. Líka. Meðlimur. Meðlimur. Aðstoð. Aðstoð. Hætta. Hætta. Lítra. Lítra. Sap. Sap. Vilt. Vilt.
Vettvangur. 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 Hjól. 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 Flugmaður. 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 Ferðamaður. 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 Vellinum. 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 Austur. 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 Útskrifast. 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 Superman. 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 Thorp. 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 Umhverfi. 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 Vettvangur. Vettvangur. Hjól. Hjól. Flugmaður. Flugmaður. Ferðamaður. Ferðamaður. Vellinum. Vellinum. Austur. Austur. Útskrifast. Útskrifast. Superman. Superman. Þorp. Þorp. Umhverfi. Umhverfi. Af. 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 Skáp. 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 Vinnustofa. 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 Fyndið. Fyndið. Fyndið.
Fyndið. Eftirfylgni. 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 Háskóli. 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 Breyting. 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 Óþolin. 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 Húð. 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 Skína. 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 Af. Af. Skáp. Skáp. Vinnustofa. Vinnustofa. Fyndið. Fyndið. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Háskóli. Háskóli. Breyting. Breyting. Óþolin. Óþolin. Húð. Húð. Skína. Skína. Dúf. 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 Baka. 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 Sitja. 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 Stofnunarinnar. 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 Vel. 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 Tilraun. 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 Teikna. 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 Saltur. Saltur.
Saltur. Saltur. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Svo. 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 Dúf. Dúf. Baka. Baka. Sitja. Sitja. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Vel. Vel. Tilraun. Tilraun. Teikna. Teikna. Saltur. Saltur. Minna á. Minna á. Svo. Svo. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Vefja. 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 Myndavél. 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 Upp. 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 Passavandi. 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 Sjávar. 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 Málmur. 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 Skjár. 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 Ól. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Safna saman. Safna saman. Vefja. Vefja. Myndavél.
Myndavél. Upp. Upp. Passavandi. Passavandi. Sjávar. Sjávar. Málmur. Málmur. Skjár. Skjár. Ól. Ól. Einbeita sér. Einbeita sér. Viðskipti. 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 Yfirborð. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Súrefni. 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 Skýjakljúfur. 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 Temja. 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 Skilaboð. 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 Keppninni. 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 Röð. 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 Hljóður. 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 Viðskipti. Viðskipti. Yfirborð. Yfirborð. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Súrefni. Súrefni. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Temja. Temja. Skilaboð. Skilaboð. Keppninni. Keppninni. Röð. Röð. Hljóður. Hljóður.
Viðskiptavinur. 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 Ömurlegt. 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 Gler. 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 Setja. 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 Rust. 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 Sendingu. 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 Guðrækni. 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 Dauður. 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 Nauðsynlegt. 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 Skelvilegt. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Ömurlegt. Ömurlegt. Gler. Gler. Setja. Setja. Rust. Rust. Sendingu. Sendingu. Guðrækni. Guðrækni. Dauður. Dauður. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skelvilegt. Skelvilegt. Skell. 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 Krukku. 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 Kynlíf. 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 Möyr. Möyr. Möyr.
Möyr. Orka. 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 Hirðir. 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 Vopn. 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 Svara. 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 Hanski. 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 Rólegur. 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 Skell. Skell. Krukku. Krukku. Kynlíf. Kynlíf. Möyr. Möyr. Orka. Orka. Hirðir. Hirðir. Vopn. Vopn. Svara. Svara. Hanski. Hanski. Rólegur. Rólegur. Nú. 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 Kipar. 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 Fyrirkomulag. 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 Gras. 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 Bank. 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 Hæpni. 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 Stolt. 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 Það. Það.
Það. Það. Syngja. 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 Miskilja. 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 Nú. Nú. Kipar. Kipar. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Gras. Gras. Bank. Bank. Hæpni. Hæpni. Stolt. Stolt. Það. Það. Syngja. Syngja. Miskilja. Miskilja. Undrandi. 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 Meðvitað. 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 Efni. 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 Villa. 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 Fyrirvara. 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 Alþingi. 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 Lífið. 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 Mengun. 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 Stormur. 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 Upphrópunar. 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 Undrandi. Undrandi. Meðvitað. Meðvitað. Efni.
Efni. Villa. Villa. Fyrirvara. Fyrirvara. Alþingi. Alþingi. Lífið. Lífið. Mengun. Mengun. Stormur. Stormur. Upphrópunar. Upphrópunar. Bjarga. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Steik. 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 Fylgja. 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 Ráðgáta. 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 Verð. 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 Vináttu. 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 Vélmenni. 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 Sýnishorn. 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 Setning. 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 Bjarga. Bjarga. Vísa til. Vísa til. Steik. Steik. Fylgja. Fylgja. Ráðgáta. Ráðgáta. Verð. Verð. Vináttu. Vináttu. Vélmenni. Vélmenni. Sýnishorn. Sýnishorn. Setning. Setning.
Ímyndunarafl. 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 Gildi. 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 Á. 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 Stuðningur. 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 Opinber. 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 Gæði. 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 Arkitekt. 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 Dauða. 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 Trúverðug. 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 Heimurinn. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Gildi. Gildi. Á. Á. Stuðningur. Stuðningur. Opinber. Opinber. Gæði. Gæði. Arkitekt. Arkitekt. Dauða. Dauða. Trúverðug. Trúverðug. Heimurinn. Heimurinn. Hringja. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Ríða. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman.
Ruggla saman. Erfiðleikar. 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 Loka. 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 Folk. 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 Pilla. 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 Varlega. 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 Hringja. Hringja. Í alvöru. Í alvöru. Ríða. Ríða. Ruggla saman. Ruggla saman. Ætt. Ætt. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Loka. Loka. Fólk. Fólk. Pilla. Pilla. Varlega. Varlega. Eiginmaður. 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 Endurvinna. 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 Aðskilja. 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 Staða. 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 Nöyt. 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 Einstakt. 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 Fluga. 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 Skór. Skór.
Skór. Skór. Uppáhalds. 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 Stangir. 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 Eiginmaður. Eiginmaður. Endurvinna. Endurvinna. Aðskilja. Aðskilja. Staða. Staða. Naut. Naut. Einstakt. Einstakt. Fluga. Fluga. Skór. Skór. Uppáhalds. Uppáhalds. Stangir. Stangir. Frá. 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 Bjóða. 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 Handrit. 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 Meða. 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 Gjöf. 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 Gameskip. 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 Gestgefi. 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 Herferð. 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 Skarpur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Frá. Frá. Bjóða. Bjóða. Handrit.
Handrit. Meða. Meða. Gjöf. Gjöf. Geimskip. Geimskip. Gestgjafi. Gestgjafi. Herferð. Herferð. Skarpur. Skarpur. Skipta um. Skipta um. Afrita. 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 Veðurfar. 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 Efst. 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 Sársauki. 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 Áhugamál. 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 Veitingastaður. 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 Bros. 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 Dögun. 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 Hlusta. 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 Snara. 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 Afrita. Afrita. Veðurfar. Veðurfar. Efst. Efst. Sársauki. Sársauki. Áhugamál. Áhugamál. Veitingastaður. Veitingastaður. Bros. Bros. Dögun. Dögun. Hlusta. Hlusta. Snara. Snara.
Regla. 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 Lítið. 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 Læknir. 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 Viltur. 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 Hár. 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 Professor. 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 Kveiti. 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 Neta. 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 Sveifla. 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 Nema. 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 Regla. Regla. Lítið. Lítið. Læknir. Læknir. Viltur. Viltur. Hár. Hár. Prófessor. Prófessor. Kveiti. Kveiti. Neta. Neta. Sveifla. Sveifla. Nema. Nema. Unsa. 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 Fyrirfram. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Skrýmsli. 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 Samstarfsaðili. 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 Varið. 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 Pakki. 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 Félagsleg. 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 Vöxtur. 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 Unsa. Unsa. Fyrirfram. Fyrirfram. Dýr. Dýr. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Skrýmsli. Skrýmsli. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Varið. Varið. Pakki. Pakki. Félagsleg. Félagsleg. Vöxtur. Vöxtur. Hætt. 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 Sauðfé. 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 Fljóta. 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 Undra. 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 Glampi. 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 Neðanjörðarlest. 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 Engin. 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 Saga. Saga.
Saga. Saga. Rólar. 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 Dós. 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 Hætt. Hætt. Sauðfé. Sauðfé. Fljóta. Fljóta. Undra. Undra. Glampi. Glampi. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Engin. Engin. Saga. Saga. Rólar. Rólar. Dós. Dós. Byssu. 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 Nákvæmlega. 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 Leiðtogi. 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 Sammála. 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 Viðauka. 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 Emerald. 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 Búnaður. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Kunn. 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 Samvinnu. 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 Byssu. Byssu. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Leiðtogi.
Leiðtogi. Sammála. Sammála. Viðauka. Viðauka. Emerald. Emerald. Búnaður. Búnaður. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Könn. Könn. Samvinnu. Samvinnu. Hvort. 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 Klefi. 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 Tóbak. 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 Öskra. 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 Sönnun. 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 Skartgripir. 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 Og. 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 Aðlandi. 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 Leikskóli. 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 Blöðr. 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 Hvort. Hvort. Klefi. Klefi. Tóbak. Tóbak. Öskra. Öskra. Sönnun. Sönnun. Skartgripir. Skartgripir. Og. Og. Aðlandi. Aðlandi. Leikskóli. Leikskóli. Blöðr. Blöðr.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hvað. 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 Apa. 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 Hljóðnemi. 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 Forvitin. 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 Könguló. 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 Blása. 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 Hvolpur. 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 Meiðsli. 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 Hrísgrjón. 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 Annað hvort. Annað hvort. Hvað. Hvað. Apa. Apa. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Forvitin. Forvitin. Könguló. Könguló. Blása. Blása. Hvolpur. Hvolpur. Meiðsli. Meiðsli. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Saman. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Lengur. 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 Skava. Skava. Skava.
Skafa. Öruglega. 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 Þörf. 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 Deyð. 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 Frammistaða. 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 Heilla. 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 Aðskilnaður. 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 Saman. Saman. Við hliðin á. Við hliðin á. Lengur. Lengur. Skafa. Skafa. Öruglega. Öruglega. Þörf. Þörf. Deyð. Deyð. Frammistaða. Frammistaða. Heilla. Heilla. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hraður. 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 Læsa. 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 Heimsálfu. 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 Körfubolti. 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 Samina. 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 Leiðangur. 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 Drög. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum.
Dýragarðinum. Dýragarðinum. Skóla. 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 Sjómaður. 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 Hraður. Hraður. Læsa. Læsa. Heimsálfu. Heimsálfu. Körfubolti. Körfubolti. Samina. Samina. Leiðangur. Leiðangur. Drög. Drög. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Skóla. Skóla. Sjómaður. Sjómaður. Hvorki. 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 Byrðast. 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 Vanrækslu. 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 Hugsa. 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 Skólastjóri. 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 Hjálm. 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 Árangur. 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 Krabbi. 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 Verkfræðingur. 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 Tilgangur. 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 Hvorki. Hvorki. Byrðast. Byrðast. Vanrækslu.
Vanrækslu. Hugsa. Hugsa. Skólastjóri. Skólastjóri. Hjálm. Hjálm. Árangur. Árangur. Krabbi. Krabbi. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Tilgangur. Tilgangur. Verkfræði. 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 Máltíð. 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 Þétt. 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 Borð. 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 Hefðbundin. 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 Blautur. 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 Rúlla. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Ástand. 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 Innbyggður. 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 Verkfræði. Verkfræði. Máltíð. Máltíð. Þétt. Þétt. Borð. Borð. Hefðbundin. Hefðbundin. Blautur. Blautur. Rúlla. Rúlla. Benda á. Benda á. Ástand. Ástand. Innbyggður. Innbyggður.
Þjóta. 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 Máttur. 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 Gróft. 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 Kvittun. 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 Álfur. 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 Tákna. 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 Kallaður. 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 Stökk. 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 Takmörk. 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 Hátíð. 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 Þjóta. Þjóta. Máttur. Máttur. Gróft. Gróft. Kvittun. Kvittun. Álfur. Álfur. Tákna. Tákna. Kallaður. Kallaður. Stökk. Stökk. Takmörk. Takmörk. Hátíð. Hátíð. Útsending. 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 Blada. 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 Verkefni. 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 Tengingi. Tengingi. Tengingi.
Tengingi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fangelsi. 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 Eyja. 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 Ár. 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 Gen. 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 Ómskoðun. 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 Útsending. Útsending. Blaða. Blaða. Verkefni. Verkefni. Tengingi. Tengingi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fangelsi. Fangelsi. Eyja. Eyja. Ár. Ár. Gen. Gen. Ómskoðun. Ómskoðun. Veikur. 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 Erðafræðilega. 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 Ljón. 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 Bók. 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 Snúa. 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 Bundin. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Þjást. Þjást.
Þjást. Þjást. Svar. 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 Kvarta. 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 Veikur. Veikur. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Ljón. Ljón. Bók. Bók. Snúa. Snúa. Bundin. Bundin. Aftur á bak. Aftur á bak. Þjást. Þjást. Svar. Svar. Kvarta. Kvarta. Vaskur. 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 Kostingar. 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 Skifta. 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 Sorp. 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 Áfram. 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 Grím. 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 Greiði. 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 Íbúa. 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 Láta. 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 Framleiðandi. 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 Vaskur. Vaskur. Kostingar. Kostingar. Skipta.
Skifta. Sorp. Sorp. Áfram. Áfram. Grím. Grím. Greiði. Greiði. Íbúa. Íbúa. Láta. Láta. Framleiðandi. Framleiðandi. Hugmyndafræði. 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 Þekki. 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 Sulta. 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 Náttúrulegt. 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 Jarða. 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 Samþykkja. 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 Prinskessa. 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 Fallhlíf. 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 Þyrla. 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 Renna. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Þekki. Þekki. Sulta. Sulta. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Jarða. Jarða. Samþykkja. Samþykkja. Prinskessa. Prinskessa. Fallhlíf. Fallhlíf. Þyrla. Þyrla. Renna. Renna.
Hlutverki. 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 Kenna. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Minnstur. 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 Verja. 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 Alvöru. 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 Kafli. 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 Hönnun. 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 Djúft. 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 Hlutverki. Hlutverki. Kenna. Kenna. Koma á fót. Koma á fót. Minnstur. Minnstur. Verja. Verja. Alvöru. Alvöru. Kafli. Kafli. Hönnun. Hönnun. Djúft. Djúft. Pönt. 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 Sjá. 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 Sprengja. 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 Kylfu. Kylfu. Kylfu.
Kylfu. Krakki. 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 Kurtis. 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 Kafbátur. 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 Skilurði. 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 Ræða. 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 Klón. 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 Pund. Pund. Sjá. Sjá. Sprengja. Sprengja. Kylfu. Kylfu. Krakki. Krakki. Kurtis. Kurtis. Kafbátur. Kafbátur. Skilurði. Skilurði. Ræða. Ræða. Klón. Klón.